Шыв-шуртан хӳтӗленмешкӗн республикӑн резерв фондне кӑҫал 24 миллион тенкӗ ытла хывса хӑварнӑ. Ҫав шутран хамӑр правительство 19 миллион уйӑрать. Ыттине шыв айне пулас хӑрушлӑх пур район-хула тупмалла. МЧСӑн Чӑваш Енри управленийӗн пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр шыв-шурпа кӗрешме 18 миллион та 200 пин ытларах уйӑрнӑ пулнӑ. Ҫав шутран 16 миллион та 700 пин тенкине гидротехника сооруженийӗсене юсамашкӑн, ыттине юхан шыв ҫулӗсене тасатса тӳрлетнӗ ҫӗре янӑ. Кӑҫал пирӗн республикӑри 58 ял шыв айне каяс хӑрушлӑх пур. Унта 3 пине яхӑн ҫын пурӑнать. Яланхиллех шыв-шур Улатӑрпа Ҫӗрпӳ хулисене тата Ҫӗрпӳ районне хӑратать. Республикӑри хӑш-пӗр ытти вырӑнсем шыв айне пулас хӑрушлӑх пӗчӗкрех пулсан та Патӑрьел, Комсомольски тата Вӑрнар районӗсенче сых ятне тимлӗхе ҫухатмалла мар. Пӗтӗмпе шыв-шур муниципалитетӑн 16 пӗрлешӗвне инкек килсе килме пултарать. Сухалакан 100 гектар ҫӗр, Улатӑр районӗнчи автомобиль каҫса ҫӳремелли кӗпер тата Канаш районӗнчи Шӑхасан ҫумӗнчи ҫул шыв айне каяс хӑрушлӑх пур. Юр хӑвӑрт ирӗлсе ытлашши инкек кӳресрен Улатӑр ҫывӑхӗнче Сӑр юханшывӗ ҫинче 140 метр тӑршшӗ пӑра касса тасатма шутлаҫҫӗ. Игорь Поручиков, Зоя Яковлева, Республика.